Trek, kamera. Nah, ambil naluk nah. Mantap. Mantap. Mantap, sambil tokal saya kena. Mantap, luar biasa kawan. Mantap, mantap, mantap. Nih. Kutung ah. Awas awas kerengkit. Taga nangkang sebenarnya. Taga nangkang. Kamera dulu bos. Mantap. Mantap bos. Nanti lemah nih. Biar tenggelam kamera. Aida. Mantap. Oh. Dan itu juga pas ngomong tak pukul. Nah, selo pukul di bawah. Silat kamera dulu. Mana bos? Mantap. Udah sangkat bau. Bau merah. Mantap, luar biasa. Enak. Udah selamatan. Oke. Oh, mantap. Mantap. Heish. Angkat Pak. Angkat Pak. Mantap, lumayan lah. Ada berapa jari kira-kira itu? 5 jari. 5 jari. Aish, luar biasa. Oke, strike yang kedua kawan. Mantap. Lanjut lagi. Oke, umpan lumut. Oke. Kita tunggu kawan. Mantap kan kawan? Woi. Mantap kawan. Milik kamera nyangkut kawan. Anak nyangkut kawan. Luar biasa kawan. Ternyata ada ikannya. Luar biasa. Lumayan lah. 4 jari. Mantap. Oke, dimakan kawan. Makan. Sikat. Sikat. Kawan. Sambung sebelah kanan. Aida. Lepas sampai. Gagal teman-teman. Oke, ulangi lagi. Oke, siap, siap, sikat, ya mau, sup, tap, pasti kawan, mantap, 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 lumayan kawan, lumayan kawan. Angkat Pak.
Sedot di kamera Pak cahaya. Mantap. Berapa jari itu Pak? 5 jari. 5 jari. Coba ukir dulu. 4 jari. 4 jari ya. Mantap. Anu songkok menang. Oke. Lanjut. Jadi mau diri mau lihat. Sudah mau jos pulang teman-teman, tapi ikannya makan lagi. Oke, kasih dulu lagi kawan. Bismillah. Oke, matikan lampu dulu. Oke, saudara-saudaraku, kita cukupkan sampai di sini. Jangan lupa saksikan terus Fishing Ibadah Berkah. Mantap. Terus main-main jalan tak. Kocek perasaan kita kawan. Yo, tenggelamkan. Terus. Oh, cantik kawan. Di bawah jalan kawan. Aina besar ini kawan. Aina sepertinya besar di cara makannya kawan. Terus. Mantap. Terus. Tenggelamkan dia. Aina cantik kawan. Aina. Biar sudah sampai di bawah nyelam kawan. Terus. Sampai berbusa airnya kawan. Aina. Mantap. Kita sikat Ki. Sikat. Gimana penonton, sikat Ki? Aina cantik cara makannya. Kita sikat saja ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap kawan. Aina. Lumayan lah. Ada berapa jari ini Vicky? Mungkin Ada 3 jari ya? ya 3 jari. Tidak apa-apa, pembukaan kawan. Ya, Alhamdulillah. Garus. Bukan strike pertama. Mantap. Mantap luar biasa. Umpan udang. Seluk. Terus. Mau lari. Mantap kawan. Waduh. Ini besar kepalanya kawan. Kurus ikannya. Aduh. Buset. Apa-apa. Harus disyukuri kawan. Teman-teman, cuacanya cukup ekstrim, angin kencang. Bismillah, ayo Bobon.
Ini kencang teman-teman. Ini aja mau turun hujan. Nah, turun sabar terus. Terus. Wih, mantap kawan. Aduh. Ucul, Mas. Aduh. Kurang asam. Tuh, sabar lagi yuk. Udah mau hujan lebat, kita cukupkan sampai di sini. Ternyata mau makan teman-teman. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh.